I got him. I got him. Reach up, please. J'ai fait un rêve. Bernard-Henri Lévy prenait perpète au tribunal de Bobigny. Quel cauchemar de voir des Noirs vendus comme esclaves sur un marché en Libye. Hier, l'Afrique berceau de l'humanité. Aujourd'hui, ces bébés sont enchaînés. Mes frères et sœurs, c'est bien d'être indigné, d'arrêter de danser pour aller marcher. Mais devenons penseurs au lieu de marcheurs. Délaissons les pasteurs pour devenir chercheurs, docteurs ou pâtisseurs. Parce que faut pas rêver. Fouler les pavés des Champs-Élysées, ce n'est pas ce qui fera Marat nous respecter. La preuve, aucun de ces médias ne nous a calculés. Finkielkraut, noir c'est noir. Le 9-3 pleure plus Kadhafi que Johnny. Il n'y a plus d'espoir. Noir africain, sali et maltraité de la Libye à Paris. Tant de morts dans ces traversées. De la Méditerranée à Calais, les bavures policières ne sont pas des contes de fées. Par contre, demandez-leur, combien de policiers sont morts dans une cité? Où qu'il soit, l'homme noir n'est jamais respecté. Les Africains qui disent que c'est dans l'intérieur que l'on combat un système sont des naïfs. En France, un noir en politique, c'est un steward dans un avion. Il sert le peuple, mais il ne prendra jamais les commandes. Arrêtons de chialer. Devenons des hommes lettrés et purs. Moi, je suis né révolté, fâché du lever au coucher. Voir mes frères enchaînés me rend encore plus déterminé. Quand je sors du car plein, je suis affamé. Normal que je veuille récupérer mes ratés. Je suis Robert Mugabe. Hé, Rama, dis à Balkany de rendre le pif parce que l'Afrique de papa, c'est fini. Putain, si l'Afrique pouvait parler. Moi, entre la France et l'Afrique, j'ai vite choisi. Depuis la France-Afrique, je ne crois plus en votre république. Liberté, égalité, fraternité, avec vous, les dés sont pipés. Il faut toujours que l'homme noir parte de la rue case nègre pour revenir à la case départ. Si seulement il n'y avait que la Libye, mon fils. Niger, Mauritanie, Bénin, Sénégal, Gambie. Histoire de caste, histoire de classe. Tes frères vendent et maltraitent leur race. Tu avais un parrain qui disait souvent « La force d'une famille, comme la force d'une armée, réside dans la loyauté de ses membres. » Tes cousins maghrébins, se sentent-ils africains? Aussi, fils, respecte toujours tes sœurs. Mes filles sont les plus belles fleurs. Même si tu regardes ailleurs, laisse-leur toujours ton cœur. De Lucie à Nandi, Zinga, Poku et Ndété, elles ont fait beaucoup pour nous éviter ce déclin. Pour l'Occident, c'est pépère. Nos guerres sont des tristesses, leurs guerres sont des business. Venu, Vinci, Vivendi. Qui dit guerre dit démolition. Qui dit démolition dit reconstruction. Chifoumi, le compte est bon. C'est Bouygues et Lafarge qui joueront. Au Congo, on m'arrache la peau pour le cobalt. Et au Niger, Areva croit en moi, mais c'est eux qui gèrent le nucléaire. Je suis tellement riche, mais il y a beaucoup qui m'appauvrit. À tous ceux qui pensent que nous sommes des pays de merde, détrompez-vous. Comme au jeu de Go, quand nos États seront unis, vous serez prisonniers de nos territoires. Aucune sympathie pour les journalistes de Bourdin à Apathy. Vos infos me salissent, vos flashs me réduisent, vos communiqués me trahissent. Vos reporters sont complices. Fils, formez vos journalistes. Devenez analystes et spécialistes. Choisissez vos experts et créez vos propres médias. L'info passera, car les sources ne manqueront pas. À ce qui paraît, Emmanuel a dit qu'il n'y avait plus de politique africaine de la France. Macron nous prend vraiment pour des cons. Et profite pour relancer les bienfaits de la colonisation. Pour eux, c'est facile de nous demander d'oublier ou de pardonner. Nous sommes toujours aliénés. À chacun son colon. À chacun sa théorie du grand remplacement. Peut-être que la Chine, c'est mieux que l'Occident.
Soyons déterminés comme un entier du FLN. Mort pour Alger. Chassons les fanfarons et retrouvons l'esprit de Fanon. Encore aujourd'hui, nous sommes damnés de la terre. À nous de faire en sorte que demain soit meilleur pour nos frères. Ici, à l'université Charanta Diop de Dakar, cultive-toi et ton cerveau t'aidera. C'est à nous d'écrire notre propre histoire. Ne laissons plus des nabos fouler nos territoires. 27 ans de prison parce qu'il était noir. Mais l'homme africain n'est pas assez rentré dans l'histoire. Sarkozy aux obsèques de Mandela. Triste mémoire. On ne peut pas dire à de jeunes Français qui ont des origines en Afrique, la France, tu l'aimes ou tu la quittes. Et en même temps, pratiquer l'ingérence d'État ou vider les richesses de ce continent. Depuis des siècles, dans cet universal, une grande partie de l'argent qui est dans le porte-monnaie français provient de l'exploitation de l'Afrique. C'est Chirac qui l'a dit. Sur cette planète où tout le monde triche, il faut que l'Afrique arrête de respecter les règles. Ça suffit. Il n'y a qu'ici que le dealer a peur du consommateur. L'Afrique a dans ses veines le pétrole, l'or, les diamants, le coltan, le bois, l'uranium, le cacao et l'huile de palme. Malgré tout ça, l'Occident aime dire que les pays d'Afrique sont des républiques bananières. Mais qui fixe le prix de la banane? La vie n'est plus belle. Pendant que la vacherie, les enfants d'ici rêvent d'un sac de riz. Mes sœurs, désolé pour toutes mes erreurs. Je ne suis pas conscient de toute votre valeur. À l'avenir, je vous donnerai tous les fruits de mon labeur pour que vous mettiez au monde des hommes meilleurs. Haut-parleurs des indépendances, pour ne pas que leurs idées soient exportables. Des chargeurs vidés pour les mettre en mode silence. Lumumba, Oum Niobe, Thomas Sankara, tous assassinés. À qui profite le crime? Quel est le réel mobile? Si des hommes agissent en réseau pour fendre l'humanité, c'est qu'ils sont déconnectés. Le temps qu'ils capent que ce qu'ils font est mal, le sang qui coulera ne sera plus rouge, mais orange. Tous les hommes naissent et demeurent libres et égaux. Mais où est l'égalité quand un millionnaire en CFA est un smicard en Europe? Dette coloniale, peine capitale, jusqu'à ce que le franc CFA s'efface. Je suis africain.